Tere! Mina olen krossisõitja Erki Kahro ja sa oled sattunud vaatama minu esimest vlogi. Tutvustan kõigepealt siis natuke ideed ja seda, mida te siit täna ja tulevikus nägema hakkate. Mõte siis selline, et hakkame üles filmima krossisõitja igapäevaelu ehk minu ettevalmistust 2021 aasta Euroopa meistrivõistlusteks. Samuti filmime üles hooaja vältel nii võistlustel kui treeningutel telgitaguseid kaadreid. Proovime näidata just sellist materjali, mida võib-olla igaühe silme ei näe, et kuidas käivad siis krossisõitja üldfüüsid ettevalmistavad treeningud jooksuradadel, jalgrattaseljas, kuidas käib tsikli seadistamine, millised näevad välja testipäevad, annan oma nippe ja nõkse, kuidas tsikkel enda järgi mugavamini ära seadistada ning kui teil on mõtteid ja ideid, et mida tulevikus selle vlogi vahendusel näha tahaksite, siis jätke need kommentaaridesse, vaatame üle ja kindlasti katsume neid tulevikus kajastada. Ja ega muud midagi, head vaatamist! Täna on esimene tsiklisõidupäev. Saab väga põnev olema, et üle pika aja siis täpsemalt 3,5 kuud pole välikrossi rajal sõitnud. Et paar korda enne laagrisse tulekut käisin Võrus sisehallis Adrenaliin Arenal sõitmas, aga muidu jah, et üle pika aja rajale. Ja Red Sand on muidugi super koht ka, kus trenne teha, et rada on hea ja pinnas on hea. Ja peale trenni siis vaatame uuesti, teeme kokkuvõtted, kuidas esimene päev läks ja siis juba rohkem uutest trennidest ja uutest plaanidest ka. Next week we have 2 days that the KTM Austria, Okay. and also here, okay. And next in 2 weeks is KTM Factory, the photo shooting. Okay. Today all tracks are open. Okay. Okay, let's get started. Thank you. Thank you. Eelmine aasta selle nii-öelda siis ma ei teagi, mis on mingi camelback või mingi asi, et selle peal sai korralik pauk pandud siia alla välja, et natuke läks üleval nuka peal lappesse. Ja siin karistab suht kiirelt ära, et aga midagi ei juhtunud õnneks, et väike põrutus, aga trennis käib see asja juurde, et kui sa ikkagi krossite ja üldse trennis ei kuku kunagi, siis sa ei pinguta piisavalt. Vähemalt nii räägivad vanad head treenerid. Siin on siis maailma kõige kuulsam Scrabi nukk. Ma arvan, et igal MM-i vennal, kelle Insta-kontot või Facebooki mingit kontot sa vaatad, siis kõigil on vähemalt üks Scrabi pilt või video selle nuki pealt. Sõit on valmis? Alati valmis. Enam ready to race ei ole, aga nüüd on Pioneers of the Sport, aga siiski alati valmis. See on juba muidugi siuke, et kes aru saab, siis saab. Let's get it now. Väike roosten ikka peal, et kui MM-i tasemel raja peale jõuad, võtab natuke harjumiseks aega, et käsi läks natuke paksuks ja nagu ikka, et siuke rooste tuleb nüüd pealt maha sõita paari päevaga. Esiotsas on natuke palju õhku, me lasime tagant säägi maha. Et laseme sealt 9,7 peale. Lihtsalt kurvides hoidis esiots väljas ennast õhu pärast. See Red Sand on huvitav rada selle koha pealt. Tundub suht side ja lihtne on ju. Ma juba nägin, et seal vaata see platoo, mis seal on. Mis seal all on mingi kuradi? Ja augud, siis need lained, mis seal on kõik treppi täis, alt on kõvasi sooni täis, ta on nagu üliraske rada. Mis ta see enne see platoo, kes on lükatud, mingi auk sisse, ta tuleb nagu korraks? Ja seal on auk enne hüpet, jah. Kas see on traktoriga lükatud sisse või? Ma arvan, et see on jäänud niimoodi vist ja siis ongi nad pole seda täitnud vaata.
nagu testimiseks hea, et emme lähedal tipsi tükis või nii palju sõitjaid on peal vaata. Et saab tagamordi seda testida, et ta läbi ei lööks vaata. Nagu see on kõige suurem variant, et tagamort lööb nagu protsess, sa oled kogu hooga ja raskusega hüppe viskes sisse vaata. Kui seal alla auk ka on, siis see lööb nagu eriti hullu koormuse tagamordi peale. Selles mõttes testimiseks niimoodi on see üliärada. Ülgama 3 paari õhku. Nüüd esiotsas istub nagu kurvis sisse, ma saan keerata, enne mul hoidis nii, on ju. Ja ma ainult läksin nagu kurvist välja või kaldusin püsti ära nagu. Et see on ülitähtsad, see õhuots on eriti tundlik. Vedruga ots hoiab nagu nii kogu aeg esimest otsa sees, aga see on vaja täpselt paika saada. Ja nüüd siis taastumine? Jep, siuke 20 minti peale trenni ma katsun tavalist kerida, et siis saab piimappe lihastest välja ja taastub paremini ära, et selle arvelt saame siis rohkem jälle sõidutrenni teha. Kõik selle nimel, et saaks rohkem tsiklisillas aega, et tunnid loevad palju, et mida rohkem tunde, seda parem. Esimene trennipäev läbi ja kõik sujus päris hästi, et selline väike rooste, nagu ma juba enne ütlesin, väike rooste oli peal, aga selles mõttes vägev, et saab korralikult hakata tundi laduma ja käed pidasid ka enam-vähem hästi vastu, et täitsa puruks ei last käsi, mis on alati alguses probleem cross-sõitjatel, et siit ja siis peab tahavad puruks minna. Aga hoidsingi niimoodi, et rohkem viimast motot 4. ei läinudki tegema, et tegin 3x20 alustuseks ja tegin väikse taastuka ratta ka peale ja homme uuesti. Päev 2, vihmane, saab üle pika ja muda krassi ka veel sõita. Ja vaatan raja seisud üle. Will I see again? We are always running for the thrill of it, always pushing up the hill, searching for the thrill of it. All along we are calling out now again, never looking down, I'm just in awe of what's in front of me. Esimesed sõidupäevad, nagu ikka, käed on nii valusad, et tuleb aretada natuke mingit pehmemat teipi siia alla. Pöid ja nukid lähevad alati hullult valusaks mul. Üle pika ja sõitma hakkan. Aga ma arvan, et mõtlesin päris hea lahenduse välja praegu, et panin siia siukse pehmenduse alla. Ja nüüd ma teibin siis tavalise käeteibiga üle selle, et kannataks sõita. Tänased motod on vaja ära teha. Päev 2 siis, täna on vihmane ilm, et teemegi 2 pikka motot ja siis on töö tehtud, et homme on puhkepäev ja siis edasi näitab juba ilusat ilma, et täna on selline hea soojaks sõitmise päev jällegi, et teemegi 2 pikka sõitu ja ega rohkem polegi vaja praegu. Täna on juba hoopis parem, et see
eilne esimene päev ikkagi oli siuke väga roostes, aga täna juba parem, et sujuvus tuleb vaikselt tagasi ja selline üldine feel oli juba palju parem, et päris huvitav rada oli ka siuke, täna on sajune ilm, et tatt oli peal, aga väga huvitav oligi, et pikk rööbas ja harjutada sellist sujuvust, et ma pool tundi tegin ja suhteliselt rahule saab sõiduga jääda, et päris siuke sujuv minek oli. Tänast on tehtud jah, korralik mudakas 2,5 tunnist motot ja väga mõnus. Teise päeva kohta oli feel ka juba päris hea. Võib täitsa rahule jääda. Nüüd algab mehaaniku tööpäev. Tsiklipesu ja see punane liiv tuleb korralikult pesta seda. Enne lõppu tahaks siis veel tänada ka Sportland Eestit, kes mulle Hispaania treeninglaagriks spordiriiete paki kaasa pani. Siin on siis kilejopedest, treeningpükstest kuni T-särkide ja lühkadeni välja asju. Täpsemalt näete siis riideid juba järgmistes videotes. Ja nagu YouTube'is ikka, siis kui teile meeldis, mida te nägite, pange like ja subscribe'ige ja tehke muid ägedaid asju. Ja kohtume juba uutes videotes.